Halo semuanya, apa kabar? Semoga kabar baik ya. Pada video kali ini, saya share cara membuat obat batuk alami yang mudah dan manjur. Simak videonya sampai selesai. Dan jangan lupa subscribe-nya ya teman-teman. Terima kasih. Bahan-bahannya adalah jahe merah 100 gram sudah saya kupas, jeruk nipis 2 buah, sudah dibelah ya. Kemudian gula merah 2 keping. Selanjutnya jahenya dikeprek atau dipukul seperti ini. Selesai. Kemudian siapkan panci. Jahe yang sudah dikeprek kita masukkan. Tambahkan gula merah. Tambahkan air putih sebanyak 2 gelas. Dan kita rebus sampai mendidih. Sudah mendidih dan gulanya juga sudah larut ya. Kita matikan kompornya. Kemudian kita tuang ke dalam gelas. Jangan lupa disaring ya teman-teman. Dan yang terakhir kita siram dengan air perasan jeruk nipis. Selesai. Mudah sekali kan teman-teman. Dikocok sebentar ya. Enggak dikocok juga nggak apa-apa. Nah ini dia teman-teman, obat batuk alami yang mudah dan sangat manjur. Sangat cocok untuk batuk berdahak ya, silahkan dicoba di rumah. Semoga video ini bermanfaat, jangan lupa like, share, subscribe. Thank you for watching, bye-bye.